Nemethang kremkledetpo, nemethang chechinipo ne. Forest, alangtum amen, forest bujo, alangtum dak bang. Kardom seng pajirlo nanglitum aphan, neli YouTube nangkelang akorte ingjir do-an aphan ta. Lasi paderde pin pen lamthe abang le pangcheng phitlo nang. Ilitum kachethan nangji ke kenangsot mate Karbi angbong chehai unchot pu abang ke henodakji. Henodakji mane Abdul Kalam pune kopine kepu, Islam, Abdul Islam ne kopine. Ilitum song klem rapet mate KSA Inglongpho along kapangtang abangphu Sukur Sing Enghi aphan nopak pen thuak ak. Hala aphan le ilitum hai ne Karbi hejan arloso kechokche lo ne kopine, lasi arloso kechokche si pinso ta kopu, ning arong aje ahut pu ingni ma papho oi ta haipo. Sita Karbi hejan abang chetheng chechok hai. Pulote bang akhei van hai ne Karbi hejan chehai unchot. So video nanglitum aphan nangvanpi lang ik tha nanglitum. Kopi arong lo ko? Hoi. Jirpo, kopi arong lo nang ha? Rong Sali. Arong he? Netum arong ason avepin lang de ko. Oh. Avepin lang de. Nang rong nang do thai lo. Jo, don tum laphan lason nang lan machine ne. Nang lason nang jiplang nang botai si ni photang lo. Jo. Nang lason ni lang tang lo. Chojun ok arnam kethe pa chojun. Nang lason klem dam. Chojun ok choset pa la ana. Jo lang oi jo. Nare chip lo hoi. Hoi. Nang ri chip pa chip. Pilo hoi. Nare chip pilo. Hoi, thengri. Thengri. Block ri, block ri, jo. Block ri ne. Pilo hoi. Nang mina ke chupan. Hoi ko. Lapuson chiklem nangne mati ko. Ha? Kopilo nang kremkledetpo, nemethang chechinipo ne. Lasi nanglitum video ta thek ponlonglo. Laso video along kelang pen nanglitum munthi non. Karbi hejan pete non ta chehai un. Keche kebe. Hala Abdul Islam pune Islam pune aphan ke chainong ason ilitum hai ne ke. Seta Karbi hejan abang ilitum chethengkheng un. Ari koktan ke nanglitum ma thek ponlonglo ke. Komat do pute lake Karbi atum. Karbi atum ke hai ne. Karbi atum kopi pulo pulote ili Karbi hejan ke chetheng robrop hai. Seta hala anisi ilitum Sukur Sing Enghi aphan, KSA klembangphu aphan, ilitum arai Karbi Anglong cheraikom aphan ke theng thorthor hai. Seta hala nangkechokpi abang aphan ke ilitum na anta nopak pen thu hai hele. Aphi ta Karbi aphan ke ningjok long koktai hai. Late eson. Yo, lasi munthi nangji ilitum. To lasi pini a video nanglitum lang ponlonglo lapen puthot angdeng damthulo nang. Puthot angdeng kedamthuji abang ke pon number 2 along kevangthuji abang ke isi manghu meme ingnek meme arloso kachekrong mate arloso kar-i. Nanglitum pirthe men vanglo pulote pinso si men vanglo. Aphi ta non aphi ke arloso si chekrong pulote nanglitum la mok kar-i ma? Neli nangpudakji. Lake chidin nangne. Nanglitum la-an set jongsi arloso kacheplang kangtung mate lason balloon nanglitum ning kehang pulote dovai chodet no phasi cholagai lokop men vangthu palun phak. Nangpu aphan punon men vangji nephan nangdoi pen pukok non. Lasi to tangte video nanglitum lang pon ik tha. Lasi nanglitum video ta thek ponlonglo korte atum. Lasi laso abangphu aphan kopilo puji. Nanglitum arideng si dolo, neli pen mata honthe meme alamthe abangke. Honthe meme alamthe abangke lapu helo. Honthe meme alamthe pulote lake ingcham pukok nangpo. Isi kemanghu angdeng abangke kaphere meme ke dak helo. Sopinso atum arloso chekrongpo pulote nanglitum video kelang mata chini thaipo ke dei. Ladak helo ilitum kemanghu damji ang ang abangke arloso kar-i ajoine pete thilo no he. Pamani lipu. Lasi non abang point number 3 along damthunon. Point number 3 along kevangthuji pu abang ke kopi pulo pulote forest atum abang ke ilitum Karbi aphan cherai kom thekthe lapen ingnar atum aphan inghon thu-o, labang ta isi question arju meme. Question arju meme. Karbi aphan abang ke donglamlam ta, ingnar atum donglamlam seta forest atum abang ke ilitum ingnar aphan pathi longle. Lata koson arol lo, lata arjudam nangji, arjudam kenangsot. Forest atum pulote ingnar aphan alangtum cherai kom pakano isi ahem bonai non. Isi ahem bonai pide non. Alanglitum pu-an pulote, mane hane Bihari aphan kengsang ason saklam, mane ke Karbi aphan saklam. Ta laso ingnar aphan ilitum ap lote ilitum case doji. Just ta ili Karbi aphan kapathi ke saklam seta poisa inglong so var paklo. Ikai dori ili ke. Lason thot amonit chevan thekji mane forest atum. Pute nanglitum jongsi nanglitum ahormu jongsi chirim thekthe te ingnar ta nanglitum pangreng nangnelo ke. Cherai kom nangnelo, pathi lap name ke. Thengpi thengphrang lo ilitum, komat netum abang kanghung bitan ne aponte ingnar aphan pilo nangtum cherai kom thekthe ke. Lason thakthak si Karbi atum pana kesung, pana kelak pen ajoine forest atum amethang a-role duty cheklemkle, a-duty cheklem seta hor abong pakoi chuchu ke forest a-ot kali pusi neli sudak pen condemn lo, lapen thihek pen video lang-ik tha nanglitum, alangtum forest atum kechokche ajoine hem kepri nangkok alam lang-ik tha nanglitum. Alangtum ladak vangpo. Hor nang chot chot. Duty chedam dei. Forest. Alangtum amen forest buchot. Alangtum dak vangpo hor ok nang chot chot. Alangtum ha pithilo dei. Ingnar do ma, pine do ma alangtum cherang dei. Non pini arni inut monit thilo do. Thilo do ta alangtum aphan hanglo. Hang. Lasi nanglitum video ta thek panonglo. Alanglitum ke ahokpet si keklemlo. Alanglitum ta ning duk chepaklang kok. Ili Karbi aphan ingnar atum abang sak pilang pulote ilitum chechak nanglang ma? Forest atum a-duty pulote forest atum cherai kom thepo. Cherai kom thekthe pulote nanglitum kopilo ilitum pathi longledet ke. Nanglitum cherai kom pulote ingnar chehang lapen kopi pine do-olo dak jontu jonuvar an ke nangtum inglong ahem bikok te. Lahelo neli pudai abang ke. Karbi Anglong arat matha non pare. Doctor Tuliram CM ta labangso alam abang munthi nangji. Lasi sorkar arjeng ding klo pa video la-ansi ingtonkoklo lapen langmesen pita like comment pi thalang chalo, kardom.